بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي ورسولي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau guru kita mulia Sayyidul Fadil Ad-Doktor Habib Basim bin Ahmad Al-Oktas memulai kalimat-kalimat beliau, memulai ceramah beliau dengan memuji puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Masya Allah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah, Masya Allah, la yasrifu as-su' illa Allah. بهذا الذكر بدأ أخونا الشيخ كوثري قولوا كوثري بدأ كلامه، وهذا الذكر من أعظم الذكر وأجله، فهو ذكر حملة العرش الذين يحملون عرش ربك يومئذ فوقهم ثمانية من حملة العرش الذين يحملون عرش الرحمن سبحانه وتعالى منذ أن خلقهم الله وهم يقولون هذا الذكر. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. Jadi عشان هذا حقك صحيح. لا Jadi Ustadz mulia kita yang mendampingi Habib mulia kita tadi, Ustadz Kausari, memulai majlis ini tadi, memulai pemandiran sidin tadi memakai zikir yang luar biasa. Nang mana zikirnya tadi, Bismillah, Masya Allah, la yasuqul khaira ilallah. Ini zikir ini pokoknya alhamdulillah nang lain dah, sampai ibaratnya ketika aras yang tinggi gini luar biasa benar ngaleh sesambetannya curang tuh ada khawatir wakil lagi ini zikir nang luar biasa. Jadi yang dibaca sidin tadi mengkawa kita juga rencakin baca gitu. اللهم صل وسلم على سيدنا. أنا ما كنت هيا دور الترجمة الآن عليك، وما كنت أعرف إن الأستاذ موجود. طيب، وإلا كان اخترت موضوع يتناسب معه. ولذلك الآن أنا أريد أن أحكي لكم قصة آية الكرسي مع من؟ مع الشيطان الرجيم، مع إبليس. Jadi Jesiden, bila congom atau kuring nih, jadi temanya nih kayak menyesuaikan muhasidin nih. Aduh, paham juga saudara. Cuma sidin hari ini hendak mengisahkan berkisah tentang ayat kursi dan hubungannya lawan iblis. Ada udah jangan aja cuma mengisahkan. Jadi kisah tentang kayak apa nih? Kisah tentang ayatul kursi dan hubungannya lawan iblis gitu. في أواخر شهر رمضان في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم جمع المسلمون المال لكي يشتروا به زكاة عيد الفطر. فلما جمعوا هذا المال وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم عند سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، وقال له أن يحفظه أمانة عنده لكي يشتروا به زكاة عيد الفطر. Jadi suatu saat kata beliau mengisahkan apa tentang satu orang dengan iblis. Tapi mohon maaf sebelumnya tadi Sidin mengisahkan tentang zikir yang kita baca tadi itu amalannya malaikat hamalatul arsy. Hamalatul arsy itu yang kita belajar di kitab Aqidatul Awam bahwa sudahlah ini masih ingat kelebihan hamalatul arsy itu malaikat yang menjaga arsy Allah, menanggung arsy Allah itu ada 8 orang, 8
malaikat. Nah di situ tadi zikir nang dibaca sidin tadi, zikir itu. Jadi itu zikir yang sangat bagus, yang seperti guru kita tadi kada tandingannya sidin tadi. Nah itu kemudian ini sidin melihat moha beliau sidin tadi berubah tadi. Hal yang sebenarnya mana baca sama kita malaikat, berubah jadi melihat, berubah menjadi mautunya, temanya menjadi temanya menjadi iblis. Syuk, awal bertakalam ma'al malaikat, خلاص بدأنا كلام عن الملائكة خلاص وبعدين حولنا للإبليس. إيش التغيير هذا؟ مو يا ترى شوفوا الكلام الأول من الملائكة إلى إبليس. Jadi kesini sidin tadi, nah belum sempat mau terjemah. Jadi ada satu orang ini di zaman Rasulullah di akhir bulan Ramadan kan itu biasanya kayak anak berzakat fitrah, ya Allah berzakat fitrah. Lalu disuruh Rasulullah disuruh mengumpulkan harta lah, nang kaina akan dibagikan untuk berzakat fitrah. Dikumpulkanlah, dititipkan kepada Sayyidina Abu Hurairah sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ففي الليلة الأولى في بيت سيدنا أبو هريرة كان المال، كل مال المسلمين كان موجود في بيت سيدنا أبو هريرة لكي يشتروا به الزكاة. فجاء في آخر الليل سارق يريد أن يأخذ هذا المال، فرآه سيدنا أبو هريرة فأمسك به، فقال له أبو هريرة والله لآخذنك إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Pada malam Panambayan, jadi harta buhan muslimin yang gesantikat tadi terkumpul di rumah sahabat Rasulullah Sayyidina Abu Hurairah. Nah pas malam harinya tuh cungol maling, kita maling nih metihi, nah aja maling banyak duit. Sekalinya ketahuan Abu Hurairah, teng ya sahabat Abu Hurairah tangkapnya. Yang itu Sayyidina Abu Hurairah berkata lawan maling ini, demi Allah nyawa udah bawa kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kisahnya. هذا الرجل قال لسيدنا أبو هريرة يا أبا هريرة لا تفعل فإني رجل كبير في العمر وإني مسكين وأنا أبحث الرزق لأولادي فلا تتركني ودعني أذهب وأنا سوف أتوب. لا تذهب بي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فسيدنا أبو هريرة بقلبه الطيب عفى عنه وقال له يعني تب إلى الله ولا تعد إلى السرقة مرة ثانية. Jadi Sayyidina Abu Bakar dirayunya, oh Sayyidina Abu Bakar ajarnya, Abu Hurairah jangan dibawa ulun ke Rasulullah. Ulun ini orang tua, kada berduit, miskin, coba makasih ulun, jangan dibawa ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu lihat dengar Abu Hurairah nih hatinya pengasihan dan orang, ayo sudah, kada jadi dilaporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلما ذهب سيدنا أبو هريرة إلى صلاة الصبح مع الرسول صلى الله عليه وسلم في المسجد مع المسلمين، بعد الصلاة اقترب سيدنا أبو هريرة من سيد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ومتردد يخبره بخبر السارق أو يستر على هذا السارق وينتهي الأمر. فإذا برسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يسأله ويقول له يا أبو هريرة يا أبا هريرة ما خبر ضيفك البارحة. Jadi pas beisukan subuh
ini muha belum bangun subuh bangunan adalah. Nah pas subuh nih Abu Hurairah berangkat hendak sembahyang bersama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pas tentang sembahyang Abu Hurairah nih hendak Sayyidina Abu Hurairah hendak berparak lan Rasulullah nih tagentar hati nih kisahi kada nang kisah maling anak pencinta dalam tadi atau biarkan aja udah jadi angin lalu aja. Jadi berparak lan Rasulullah. Lalu Rasulullah memandiri Abu Hurairah. Wahai Abu Hurairah, apa kisah tamu ikan malam tadi? Aja Abu Hurairah pintu pang belum lanjut. فقال له سيدنا أبو هريرة يا رسول الله إنه رجل كبير ويقول أنه مسكين وينفق على أبنائه وعلى أسرته فتركته. فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذا أتاك مرة أخرى فأمسكه. قال نعم يا رسول الله سوف أمسكه. فجاءه في نفس هذه الليلة. Jadi sudah terlak dikasap Rasulullah tadi Abu Hurairah. Artinya wahai Rasulullah aja jarang dijawab oleh Abu Hurairah. Wahai Rasulullah setelah ulun tangkap ini itu Umar Rasulullah anu benar ulun ini memberikan sehat benar kepada ulun ni kada bisi duit, ulun ni orang tua, tolong pang ulun bisi banyak tanggungan, bisi anak bini, kasihan ulun. Lapasakan ya ulun nah. Artinya tuh kepada kita ambil itu bang baca Rasulullah, ulun lapasakan ya Rasulullah. Kasihan non dinyata inyan tadi. Nah aja Rasulullah kita karena bila inyan datang pulang. Artinya apa nih? Rasulullah tahu nyebakan datang lagi, iyalah. Bilanya datang pulang takap ya Rasulullah, takap dan dilepas, bawa ke wadahku. Inggih siap Rasulullah jar Abu Hurairah. فكان أبو هريرة في الليل ينتظر أن يأتي هذا السارق، وبالفعل كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء مرة ثانية يريد أن يسرق مال المسلمين، فأمسك به أبو هريرة. وكان نفس الكلام الذي كان في الليلة الأولى. قال له يا أبو هريرة أنا مسكين وأنا ضعيف وأنا محتاج وأنا أنفق على أولادي وليس لهم أحد غيري، أنا الذي أساعدهم وأنا الذي أنفق عليهم. فحن ورق قلب سيدنا أبو هريرة وتركه أيضا. Jadi imbah dihabari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada beguringan Abu Hurairah malam ndadangi nyawa karena Rasulullah mengkabarkan maling ini pecang datang pulang. Dasar bujur pada malamnya datang lagi maling ini hendak menyuntan harta yang dikumpulkan muslim gasan zakat fitrah. Lalu takap Abu Hurairah hampuk lehernya sekalinya muhanya paras pada semalam firut muha langsung memelas kayak itu. Abu Hurairah ini tuha miskin, anak-anak di rumah tuh kada ada berharap kecuali pada anda. Kalau kada dapat harta di bawah betul Abu Hurairah. Abu Hurairah ini hatinya bersih, penyayangan, kada purun titik menyuat tadi. Yang beli pulang. Bintu. نقطة آخر السطر. أيوة هذا خاص فلما جاءت صلاة الصبح وذهب سيدنا أبو هريرة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، فإذا برسول الله يسأل أبو هريرة ويقول له يا أبا هريرة ما هو خبر ضيفك البارحة؟ ماذا فعلت به؟ فقال له يا رسول الله إنه مسكين وإنه ضعيف وأنا يعني رق قلبي عليه وتركته لأنه يريد أن يتوب.
فتركته للتوبة لله سبحانه وتعالى. فقال له: قد أخبرتك أنه لن يتوب وأن تمسكه إذا جاءك، فما فعلت؟ قال له: يا رسول الله حزنت عليه خلاص يعني ونتركه. Nah, bujur riwayat pagi harinya sebelum pulang subuh, Abu Hurairah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuntung sembayangan kita mau dipulang oleh Rasulullah. Wahai Abu Hurairah, kayak apa kabarnya tamu malam tadi? Tamu malam tadi kayak apa kabarnya? Artinya sudah tahu nih, ya kan? Bakal datang lagi. Apa kurang jatnya? Umar Rasulullah, jat. Ini berarti lebih lagi nih, lebih minta kasihani lagi. Artinya wahai Rasulullah itu tadi memberi maras banar, artinya memberi baras banar karena kawa apa saingnya berpadah bisi tanggungan miskin lemah segalanya belum kasihan Rasulullah dan juga padahnya bertobat bertobat Allah kasihan melihatnya sedih ya sudah Allah pas saya maka jangan Rasulullah kubadahi sudah inya karena bakal bertobat ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau apa lagi sudah pakai itu aja ujar Abu Hurairah. الشاهد أنه في اليوم الثالث جاء إبليس مرة ثالثة إلى بيت سيدنا أبو هريرة، لكن هذه المرة سيدنا أبو هريرة قرر أنه لا يترك هذا الرجل، قرر أنه لا يترك هذا الرجل أبدا وسوف يمسكه ويعطيه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ليحكم في شأنه عليه الصلاة والسلام. وبالفعل جاء هذا الرجل ووجد سيدنا أبو هريرة، وكان سيدنا أبو هريرة في قراره قرار قطعي يجب أن يمسك به ويجيبه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi malam kata lo ini petang datang pulang ya Rasulullah udah hai berniat mulai beisukan berniat Abu Hurairah di hatinya tangkap ini harga mati. Ada kalau lagi dah ditawar-tawar pokoknya kayak apakah pirutnya muha dari marasnya ada peduli tangkap. Jadi pas malam kata lu nih datangnya jadi Abu Hurairah ini sudah menekankan di hatinya pokoknya kada terpengaruh biar kayak apa kamu tah ingus-ingus nangis tetap tangkap bintu. Nah, فلما قرر أبو هريرة أن يأخذ هذا الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له الرجل: توقف يا أبا هريرة، سوف أخبرك بكلام أهم من أن تذهب بي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندي لك علم مهم جدا ومفيد جدا. وسيدنا أبو هريرة من سيدنا أبو هريرة؟ هو حافظ كلام رسول الله وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشيطان يعني هذا الرجل عرف كيف يدخل إلى قلب سيدنا أبو هريرة، لأنه يعرف أن سيدنا أبو هريرة يحب العلم يحب الحفظ يحب هذه الأمور المفيدة، فقال له: سوف أخبرك بكلام مهم أهم من أن تذهب بي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi yang menyerupa tadi orang laki-laki tadi sudah tahu sudah nak harga mati kalau di sini tadi guru kita harga mati sudah anak dibawa sudah kada mau lagi dah kada tawarannya lagi dibawa ke Rasulullah akhirnya pulang. Abu Hurairah hatinya daripada membawa aku nih ke Rasulullah baik nah andakah ikam kubari sebuah dikir nah ini sangat berfaedah. Pokoknya dikir ini ilmu ini katanya kadang datang kita ngalih dicari ilmu patin nah ini kayak Pak andakah kada kan daripada membawa aku ke Rasulullah baik yang ini kan. Nah ini tahu Sayyidina Abu Hurairah dia orang katuju lawan ilmu katuju lawan hal-hal yang seperti itu. Nah ini tuh tadi kawannya mencari-cari di mana kelemahan daripada Sayyidina Abu Hurairah. Apa yang diketuju oleh Abu Hurairah? فقال له: علمني ماذا تريد أن تقول؟ فقال له: يا أبا هريرة إذا أتيت إلى فراشك
إلى فراش النوم فاقرأ آية الكرسي، فإنك إن قرأت آية الكرسي فلن يمسك شيطان حتى تصبح. ما يستطيع الشيطان أن يقرب منك إذا قرأت آية الكرسي قبل نومك حتى تصبح. سيدنا أبو هريرة تعجب من هذا الرجل، كيف سارق يأتي يريد يسرق المال ويعطيه علم؟ كيف يجتمع هذا وهذا؟ سارق يعلم صحابي رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن هو سيدنا أبو هريرة الذي يرافق سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. المهم أنه قال له إذا أتيت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي فإنه لا يمسك شيطان حتى تصبح. Jadi harga matinya Abu Hurairah tadi nih hendak mangkut ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maling tadi, aku cucuntan tadi gawian 3 malam cucuntan dia. Jadi luluh juga akhirnya. Ayo ha ya Abu Hurairah, apa gerang kabar atau ilmu nang hendak pian sampaikan ka ulun nih. Jadi Abu Hurairah hai ini kan jadi lah boy ka Rasulullah kan jadi asal sampaikan ilmu jadi ilmunya kayak ini. Jadi amun pian nih malam lah hendak goreng, jadi datang sudah katilam tuh berubah sudah baca ayat kursi. Nah bila sudah membaca ayat kursi, matan kita membaca itu sampai beisukan iblis setan kada kawa bebarak, kada kawa menjumpai buan pian lagi tanang sampai beisukan. Jadi sekelas Abu Hurairah nang jurang tuh mendampingi Rasulullah terus menghafal hadis-hadis Rasulullah, dapat ilmu matan maling. Jadi kayak apa kisahnya nih? Maling memberi ilmu kepada sekelas sahabat Rasulullah. Orang gini bingung dia mah. Kita silakan. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نعم، ففرح سيدنا أبو هريرة بكلام هذا الرجل، وهذا علم صحيح، هي معلومة واحدة ولكنها مفيدة. من منا لا يخشى أن يمسه الشيطان أو يأتيه أذى من الشيطان وهو نائم وهو في حياته؟ من منا يعرف أن التحصين من إبليس عليه لعنة الله هو بقراءة آية الكرسي؟ فسيدنا أبو هريرة يعلم قيمة هذا العلم الذي قاله هذا الرجل، فذهب صلاة الصبح إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره حينما سأله رسول الله ماذا فعلت مع ضيفك البارحة؟ فقال سيدنا أبو هريرة يا رسول الله لقد علمني هذا الرجل علما، كان يريد أن يسرق المال، فحينما تقبضت عليه قال لي سامحني واتركني دعني أذهب وسوف أعطيك علما، فلما طلبته ذلك العلم قال لي أن أقرأ آية الكرسي، وقال له الذي حصل بينه وبين الرجل، فقال له يا أبا هريرة هل تعلم من هذا الرجل؟ إنه إبليس الشيطان الرجيم هو الذي أتاك وتمثل في هيئة رجل سارق، هذا إبليس وقد صدق وهو كذوب. يعني الأصل في إبليس أنه كذوب، ولكن في كلامه هذا صدق، فهو الشيطان الرجيم يعلم أنه لا يستطيع أن يمس أي مؤمن يقرأ آية الكرسي في ليله أو في نهاره. Jadi pas tadi disini malam berikutnya sudah ditangkap sudah. Kisah tadi cuma diajarkannya tadi ilmu nang Abu Hurairah nang hendak tadi diajarkan itu ayat kursi, artinya barang siapa membaca ayat kursi seperti guru tadi maka tidak akan disentuh oleh syaitan atau iblis. Akhirnya katamulah subuh hari lawan Rasulullah SAW sampai yang subuh. Nah, kemudian seperti biasa Rasulullah kayak Pak, apa yang kamu lakukan kepada tamu ikram dari malam? Ujar Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, artinya sudah mau tangkap sudah, tapi tulang
memberiakan, artinya lepas aku akan memberiakan ilmu. Apa aja ilmunya? Yaitu barang siapa yang membaca ini, maka membaca ayat kursi, maka tidak akan disentuh oleh, maka tidak akan diganggu oleh setan. Siapa dari kita di sini dari karena takutan diganggu iblis, hantu, macam-macam ya Allah. Nah, tapi di sini tadi pada karena apa amalannya yang dibadahkan orang itu tadi, laki-laki tadi, ya amalnya baca ayat kursi. Nah, kayak Rasulullah, ujar Rasulullah, tahulah kan, wahai Abu Hurairah. Siapa bilangnya itu? Tahu ya Rasulullah, tahulah, inya tuh syaitanur rajim, syaitan yang dilaknat, syaitan yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang berdusta. Ya kan, syaitan itu kan berdusta di sini. Tapi untuk masalah ini, nah, inya memandangkan ilmu ini, memandangkan ayat kursi itu bujur. Ini berdusta, sabar tak bolehnya berdusta. Tapi untuk yang ini, itu katanya adalah bujur. فنحن نتعلم من هذا ونعلم أبناءنا وبناتنا الصغار من صغر سنهم، نعلمهم أنهم إذا أووا إلى فراشهم أن يقولوا ويقرأوا آية الكرسي، هذه الآية العظيمة المباركة، وهي أعظم آيات القرآن الكريم التي في كتاب الله سبحانه وتعالى. آية الكرسي هي أعظم الآيات، نحفظها لأبنائنا ونذكرهم بها قبل المنام، قبل أن يناموا نذكرهم بها، اقرأ آية الكرسي يا فلان، واقرأ آية الكرسي يا فلانة قبل أن يناموا لكي يحفظهم الله سبحانه وتعالى من الشيطان الرجيم. Nah, habis kisahnya rupanya. Intisari dari kisah tadi, ujar Sidin, ini ibaratnya kan pengecualian si pengaramput tadi sekali kedua keramput ya ini tentang ayatul kursi, fadilah ayat kursi. Dan kita di sini jangan sampai di sini aja. Kakak-kakak halus, anak bibinian, anak kericikan yang halus-halus nih, lajari ayat kursi, lazimkan buahnya hendak kuring baca ayat kursi. Jangan ayo kada lajari ayat kursi sakira kada diganggu setan, karena ayat kursi ini termasuk ayat yang paling azim, azamul ayat, ayat yang paling agung lah. Salah satu ayat yang paling agung yang ada di Al-Quran ini adalah ayatul kursi. Dinto ولأن آية الكرسي آية عظيمة محبوبة عند ربنا سبحانه وتعالى، فقد أخبر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عن فضلها، وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ دبر كل صلاة بآية الكرسي لم يبقى بينه وبين أن يدخل الجنة إلا أن يموت فقط. هذا الذي بينه وبين الجنة، الذي يعتاد على قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة، هذا جزاؤه عند الله سبحانه وتعالى. وماذا نريد؟ ماذا نريد من ربنا سبحانه وتعالى إلا أن يدخلنا الجنة ويجنبنا عذابه سبحانه وتعالى، يجنبنا جهنم. فهذا فضل من فضائل سورة آية الكرسي أخبر به حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Jadi selain kita mengamalkan hendak guring Sidin, ayat kursi ini juga sebuah ayat yang paling disayang Allah, ayat yang begitu banyak fadilatnya, ayat yang sangat berfaedah untuk kita. Sampai-sampai di sini Rasulullah SAW juga mengatakan, al-qamakal dalam hadisnya, artinya barang siapa yang membiasakan membaca ayat kursi setiap setelah sembahyang fardu, maka tidak ada batasan antara inya lawan surga kecuali mati. Jadi pas mati masuk surga. Hah? Kuncinya mati aja lagi, kemudian masih hidup. Kan ada orang yang hidup itu masuk surga, anak kalau surga ya mati dulu. Masuk surga nggak biar hendak. Hah? Hendak?
Ya biar berdulu aja dulu. Nah, berdulu surga dunia ya gue. Terserah gue. Jangan dunia ya Jadi itu nang diamalkan oleh kita seharusnya. Jadi kada lagi bila orang mengusahakan mengamalkan setiap sembahyang 5 waktu. Makanya kan penting tuh baca wirid itu. Jangan assalamualaikum langsung buang terbang. Itu yang diamalkan oleh guru-guru kita, yang diamalkan di London masjid itu amalkan. Ini pasti kita tahu amalkan, tapi pada kita tahu ya Rasulullah. Karena sambil dah ada ya sidi, bagaimana ada faedah karena hadi. Nah itu jadi sini amalkan. Nah ini fadilatnya tadi. Kada masuk surga, artinya ini adalah masuk surga sudah dekat dengan surga, kecuali hamba surga mati aja lagi. Artinya saking besarnya fadilat daripada bacaan ayat kursi ini. هل تعرفون معنى أن يقول حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم لم يبق بينه وبين أن يدخل الجنة إلا أن يموت؟ هذا فيما نفهمه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن صاحب هذه الطاعة وهي قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة أن صاحب هذه الطاعة لا يدخل جهنم، ومن يكرمه الله سبحانه وتعالى بعدم دخول جهنم ويدخله إلى جنته كما قال في كتابه سبحانه وتعالى ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا وأن يزحزحنا عن النار ويدخلنا الجنة ولا ندخل إلى جهنم والعياذ بالله، فلا لحومنا ولا بشرتنا tastati' adab jahannam. Nah, jadi insiden makna daripada hadis kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi nang kada ada pembatas yang imbah siapa yang imbah sembahyang baca ayat kursi tadi kada ada pembatasan antarinya lan surga kecuali kematian. Maksud dari hadis ini itu jadi orang yang taat tadi nang sembahyang terus dan habis sembahyang rutin membaca ayatul kursi ini imbah meninggal mustahil karena neraka jahanam, pasti masuk surga. Artinya orang masuk surga ini orang nang beruntung, nang manang kemenangan yang bujur-bujur manang tuh. Hakikat menang kitanya sebujurnya itu ya terbebas dari api neraka. Nang kayak ayat Al-Quran yang disampaikan Sidin tadi, "Waman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faza fawzan 'azima." Jadi nang terhindar daripada neraka, dimasukkan Allah ke dalam surga, itulah yang sebujurnya menang kemenangan yang luar biasa gitu. Sambungannya tadi Sidin berdoa mudah-mudahan dasar bujur kita nih termasuk yang zuhziha anin nar, nang dihindarkan Allah beritaan nang hadir sini daripada neraka Sidin. Mudah-mudahan kita ini dimasukkan ke Allah dalam surganya dan kita benar-benar mendapatkan yang tadi faza fauzan azima. Amin ya rabbal alamin.